Bonswar tou dimoun, bienveni pou enn nouvo epizod Nou Koz Metal. Ek zordi, nou ena enn dimoun ki enpe, kapav dir enpe spesial. Anfin, pa ki bann lezot pa ti spesial, me, Me non, bann lezot pa ti spesial. Spesial dan le sans ki se enn de bann dimoun ki inspir mwa pou mo kote alternatif, se misie qu'on appelle Blast. Blast, bonsoir mon frère. Encore une fois. Donc les amis, je vous présente Black Hades. Yes. Et voilà. Ouais. An fet, nou fer la, apel Nou Koz Metal. Ben, Nou Koz Metal. Nou Koz Metal, sof ki zordi nou pa pou koz metal. Zordi nou pou koz alternatif. Enn domenn ki to bizin, ek mwa nou sipoze ena boukou pou koze. Ouais. Bon, pa gagn mo background, enn, mo pa lakaz. De, mo resi gagn enn plas enpe pli trankil, dikou, ouais, ena literalman tou. Koumsa, ena boukou lalimier la pou le moman, to kone, parski ou abitie. Tan ki ena lalimier, se bon. Tan ki ena lalimier, li bon, sof ki la, li pa ti pe bon ditou pandan 45 minit. Pa grav. Bon, Blast, présente-toi en, ouais, to mo sanz enn tigit. Présente-toi en cinq mots e kifer to swazir sa cinq mots la. C'est mari dur, tu donnes cinq mots. Ouais, mo kone, mo ena avoy twa planning la, kouma ti pou fer, me la. Eh, mo ena li devan mwa, tu vois. Non, mais c'est pareil. Allez, premier mot, ça sera la braise. Braise comme le feu, quoi. Ouais. Deuxième mot, je sais pas, frère, tu me dis cinq mots comme ça, un coup de comme ça sur le live, là, moi stressé, là, moi. Allez, je mets la braise. Deux, mo met, allez, enthousiaste. Trois, débrouillard. Quatre, spécial. J'ai pas d'autres mots pour ça. Avec cinq, mo à peu près sûr, mo enn alien. Mo à peu près sûr, mo enn alien. Ouais, ouais, mo konpran. Mo kapav konpran. Mo pa kone si se enn konpliman ki ve dir sa, mo konpran, me mo konpran. Voilà. Voilà. Donc, j'ai pas de truc là, franchement, voilà. Ouais, me an fet, pou fer pli sinp, eski to kapav prezant twa pou bann dimoun ki pa konn twa, enpe parey kouma Adrien koumsa? Allez, bon, mo prezant mwa, deza, mwa se Blast. Mo enn artis alternatif dan Moris. E mo kapav dir, genre, mo fer lagitar, mo sante, mo fer tou bann recording momem. Prodiksion kaziman, mo bizin dir mo prodwi lamizik momem. E ben, voilà, c'est un peu tout ça. E mo liniver, li ase depresif e dinamik. Mo pou explik twa, ah, ben, to kapav mari tris kouma to kapav mari anvi pil enn kou. An fet, lamizik la, dan to lamizik, ena enpe de tou. To kapav dan mem son, to an mod depresion, apre dan sa son la, ou va dir to anvi kraz tou. Voilà. Voilà. Un peu tout. Un peu tout. Voilà, c'est ce que provoque un Blast, quoi. Voilà. E kifer to swazir plito liniver alternatif? Parski, pou bann seki pa kone, Blast, avan li Blast, li ti Jeffrey, ek Jeffrey ti zwe dan Divine. Ouais. Ek ena bann lezot group ki linn zwe avan. Si nou kalkil debi, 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 sete pa ditou Blast ki nou kone aster. Non. Me nou pou partir Divine. To'nn koumanse par metal. To ti form parti enn group metal. Kifer alternatif? Ouais, tout à fait correct sur la chose. J'ai commencé par du grunge. Ouais. J'ai pas commencé par du métal, j'ai commencé par du grunge. sete avek mon group Parasite. Ouais, mo big up Parasite. Ouais. Après, je suis rentré dans un groupe de metalcore. Déjà, on m'avait recruté pour venir jouer. Et ben voilà, mo'nn desid pou zwe dan enn group metalcore. Me apre, ariv enn ler, mo'nn plin zwe dan group. Plin, enfin. C'est chiant de devoir, c'est-à-dire, kan to dan enn group, to limite. Pour moi, en tous les cas, hein, je dis pas ça pour les autres. Pour moi, en tant qu'artiste, mo limite dan enn group. Ouais. E an plis, ena mo ansien gitaris Parasite dan chat la, la. Et le truc, c'est que, en étant... Ki ti la, la? Ki? Ena enn dan Divine ki ti la, la. Voilà. Milan. Milan, voilà. Me kan mo ti pe zwe avek Divine, c'était vraiment une bonne expérience dans le sens que sur scène, c'était incroyable. On avait une bonne synergie, bonne tout. Mais par derrière, des fois, c'était assez compliqué de gérer entre nous, artistes. On n'était pas d'accord sur tout. Ok, ouais. Et c'était ça qui m'a fait faire ma carrière moi-même. C'était, je voulais être mon propre boss, dans un sens où je voulais faire tout moi-même. Ok. Mo kapav konpran. Me, mi retourn touzour a mo kestion. To ti dan enn group metal. Ouais. Ena dimoun ki kapav bouz an solo e fer metal. Ouais. Kifer alternatif spesifikman? Donk, ki ti ena dan alternatif? Ou petet to kapav koumanse pou dir exakteman ki bann inflians mizikal ki to'nn gagne ki'nn pous twa inpe plis ver alternatif. Me kifer alternatif? Pourquoi pas? Pourquoi pas? Pourquoi pas? Man, personnelman, zame mo'nn dekrir mo zanr. Ouais. Mo pa met enn etiket lor mo zanr, parski mwa, mo pa kone ki zanr mo pe fer. Mo pa kapav konsider sa kom de l'alternatif à 100%, bien qu'il y a des connotations alternatives et un son alternatif, me mo pa kone ki li ete. Mo pe dekouver mo liniver. E sa, c'est plus propre à moi. Maintenant, pourquoi une sorte de métal a fer sa? Ben, tout simplement parce que mo pa'nn fer pou zwe metal. Ok. D'un point de vue extérieur, tou dimoun ti pou dir, ouais, ouais, to bon dan metal, pa grav. Oui, bien bon, il faut être polyvalent, mais si mo ti pou ena pou choisir, j'aurais fait Blast, quoi, parce que Blast, c'est moi. Ok. Ouais, Blast, c'est plus représentatif de moi. Enn zafer kot mo mari kontan, genre, mo pran mo letan fer enn proze, tu vois, où je fais ce que je veux. Genre, dans mes musiques, tu vas voir qu'il y a rien qui se ressemble. Ouais, ouais. Dans le peu que j'ai fait, en tous les cas. En parlant de ça, justement, pena nanye ki resanble, me tou tourn otour enn tem. Ouais. Enn tem spesifik, ouais, ki, anfet, se sa la DA ki to pe amene antan ki alternatif, ouais, parski nou pankor gagn mo pou dekrir exakteman seki to fer, parski mo'nn sey rode bann lezot artis ki fer preske mem zafer. To gagn bann seki paret similer, me pa exakteman sa, to konpran. Blast. Ah, me wi, ti zafer. Wi, ti pou gro rate. Bref. Blasternative, wa. An gro, la nou pe deza koz lor to lamizik, me kouma to ti pou dekrir lamizik ki to fer a enn dimoun ki zame inn ekout twa? Zame mo, par exanp, zame mo'nn ekout twa la, to bizin fer mwa dekouver to liniver san ki mo ekout son la. Kouma to ti pou dekrir to lamizik? Ale, nou met nou dan enn sitiasion. Mo pa konn twa. Mo vinn ek twa ek mo telefonn. Mo koste, wa, ki manier? To anvi gagn bon? Ekoute. Ah, non, la, li ti pou... Voilà. Bon, mo pa anvi ekoute. Voilà, je vois pas d'autre manière de le dire. Ou sinon, peut-être une manière plus, on va dire, plus polie. Ouais. Polie. Bonjour. Souhaiterais-tu avoir un orgasme musical ? Tiens, écoute. Voilà. C'était le plus poli que j'ai pu trouver, du coup. Ouais, de poli. La, se touzour poli plas, quoi. E nou kone ki fer li. Eh ben, techniquement, to gagn bon dans les deux sens, to gagn bon dan zorey, donc voilà. C'est ce que le Blast propose, quoi. Oh. Sinon, ena Adrien ki pe dir, en vrai, sûrement ça marche. Quoique c'est toi, Adrien. Si to pa kone kisannla Adrien, lor prosin konser ki li vini, mo prezant twa Adrien. Allez. Ouais, parski, ouais, to pou kapav dan li. Ki pli gro defi ki to'nn gagne antan ki Blast? Plus gros défi. Déjà, moi, mon plus gros défi en ce moment, je vais dire, parce que jusqu'à présent, je peux pas dire que je n'ai pas eu de défis, mais je veux me donner des défis. Je sais pas trop comment je vais expliquer ça. Je veux me donner des challenges, tu vois. An gro, to anvi challenge to mem. Exactement. To kone kot to limit ete, me to anvi challenge to mem, non? Non, justement, mo pa kone kot mo limit ete. C'est ça le souci. Donc, mo bizin al au-dessus de mes limites pour savoir où je me situe, en fait. Parski mo pa donn mwa vreman bel defi. Moi, par contre, le seul challenge que je me suis donné cette année-ci, c'est de vraiment percer sur les réseaux. Ouais. Voilà. C'est juste ça, ni plus ni moins, et faire de la bonne musique. Et déjà, là, c'est un gros challenge parce que mo pe réaprann tout de A à Z. Tout ce que je connaissais, j'ai foutu à la poubelle. Je réapprends tout de A à Z, la, moi. Du coup, sa ve dir bann proze ki to ti fini ekrir, ki to ti fini record. Ouais. Eski, kouma to dir, to pe rekoumans a zero, to pe rekoumans aprann, eski ena enn kwin dan to latet to dir, ouais, be sa ti dan ansien fason ki mo ti pe travay, vi la ki to pe aprann enn nouvo, eski to pa pou prefer partaz bann nouvo kiksoz ki to pou fer? Ouais. Olie to tir bann zafer ki to fini record aster la, ki to dir, ouais, apre mo ti pou tire, me finalman to koumans enn nouvo zafer. Pa kone si to konpran mo dir la. Pas du tout. Désolé, bro, j'ai pas trop compris. Par exanp, to ena enn son ki apel Lust. Ouais. Nou met dan enn senario kot Lust pa'nn sorti, to pa'nn tir son la. Me to fini record li, li la. Ouais. Korek? Ouais. Aster to dir to pe aprann tou a zero, to pe rekoumans aprann. Ouais. Du coup, kan to rekoumans aprann, lozikman, to pou rekoumans kontan enn nouvo zafer. Li pa pou sanz to stil, me to kontan pou fer enn son dan enn lot manier. Ouais. Ki pa fason ki to record Lust. Ouais. Me eski a se moman la, kan to koumans travay avek bann nouvo son, lor nouvo kiksoz ki to kontan fer, nouvo stil ki to kontan fer, nouvo fason travay ki to anvi fer, eski to pou reget par deryer, to dir, ouais, mo ena son Lust par laba, eski mo tir li? Eski to ena bann son ki lor to laptop, lor to telefonn, ki to Ouais, ouais, ouais. Ki to, enfin, mo krwar tou artis ena li. Ouais. Me vi ki la to pe reaprann, eski ena enn posibilite ki zame sa bann son la sorti? Enfin, non, mo pe gard li dan enn kwin pou pli tar. On sait jamais, ça peut percer aussi, hein. C'est ça la magie de la musique, parce que tu sais pas qu'est-ce qui va percer ou pas. Et moi, en fait, le truc, c'est que mo ti ena bann ansien composition que j'ai écrit que je trouvais pas, j'étais pas satisfait avec. Ok? Il y a des gens qui peuvent aimer, mais moi, personnellement, en tant qu'artiste, j'étais pas satisfait. Parce qu'il manquait beaucoup de trucs. Mais justement, le fait de réapprendre, le fait de me reformer, ça va me donner envie d'ajouter de nouvelles choses dans des anciens trucs que j'ai déjà fait. Sinon, Adrien pe dir twa kouma la to tir li dan enn album ki apel Old, New Old Me. Ouais. Ah, ok. Makes sense. Ouais. Why not? Why not? Nou tou kone fason ki enn artis travay. Deza ki, kouma dir, to'nn trouve inpe kouma mwa mo travay antan ki artis solo. Ouais. An group, li totalman diferan. Kot mo kav koumans travay lor enn son zordi, mo fini zafer la zordi. Me twa, konbien letan to pran, par exanp, pou fer enn son konple? San klip, me zis enn son ki to mete, to dir, "Wey, mo kav tir sa son la." Mo ena ADHD, mwa, donk mo kav fer enn son zordi, lerdemin mo anvoy sa merd. Apre, mo refer enn lot son, dan 5 zour, mo fini poste li. Ouais, parey kouma nou ankor fer enn klip. Écoute, juste comme ça, hein, dans 5 jours, je peux faire un truc mari joli, pour moi, que je trouve joli, personnellement. Après, kan mo koumans enn son, mo dir, voilà, mo dir, ki sa deryer, mwa. Sa se, ouais. Mo kav konpran twa dan sa parti la, parski mwa osi, mo ena inpe son ki mo'nn ekrir. Sirtou apartir ki to konn sa avan ek apre, fason mo ti pe fer alternativ la. Ena enn fason mo ti pe fer li avan, ek ena enn fason mo fer li aster. Bliye seki avan la, la mo pa pou tire, mem si ena apepre 10, 8 son. Me bann seki dan bann nouvo la, ena enn bann son ki lirikalman, zistwar ki mo pe rakonte dan bann son la, li telman personel, parski alternativ, sirtou stil ki nou fer, se enn lamizik ki tre personel, mo trouve, parski to rakont literalman tou seki pase dan to latet, me enn fason mal ekri. To konpran ke to pe exprim twa dan enn fason ki Exprim twa ouvertement. Voilà. To pena filtre, anfet, to konpran la? Me mo ena son ki koumsa, ke mo koz lor enn bann size, bann dimoun, sirtou, ki enn bann moman mo lavi ki mo ti down, e mo reekout li aster la. Mwa, pou mwa, mo pa anvi reekout li, mo dir mo pa pou poste li. Alor ki ti ena enn kamarad ki'nn ekout mem son, li dir mwa, "Frer, to bizin tir sa parski sa pou ed mari boukou dimoun." Eski twa, dan sa ka la, ki to ti pou fer? Ki to ti pou ekout twa, ou to ti pou ekout sa artis ki pe fer lamizik pou partaz enn mesaz la? Deuxième, parce que moi, personnellement, la musique, c'est ma manière de m'exprimer. Parce que mo pa enn dimoun ki pou al vinn a cœur ouvert avek twa, koz twa mo bann problem, tu vois. C'est le seul moyen que j'ai. Ben, si mo pa tir lamizik la, ben, quel message je veux faire passer, pas juste pour les gens, mais pour moi surtout. Ena bann moman ke kan to fer lamizik, kan to exprim twa dan lamizik la, kan to fer son la, to fini fer son la, to fini fer tou, to santi twa telman bien parski to resi exprim twa dan sa lamizik la, dakor. To pa bizin sa lamizik la ankor parski to fini tir tou seki bizin. Donk, sa la. Dan sa ka la, ki to fer? J'ai pas compris la question. Dan sa ka la, ki to fer? Eski to pou anvi partaz li, parski se enn zafer ki fini, ki to fini tire, to fini dir, "Wi, mo fini koz lor la, mo pa anvi retourn lor la ankor." Dikou, eski to gard son la, ou to release son? Non, mo release li. C'est justement ça, c'est le fait de release. C'est un projet musical où tu parles de choses personnelles. Release. Tu vois, je sais pas quel artiste va réécouter ses propres sons. Exactement. Apar avan li sorti. Ouais, to reekout li dan studio, ça c'est une autre chose, mais ki to pou al ekout li dan radio? Wi. Voilà. Ah, kouma mo fini tir enn son, mo bliye ki mo tire la. Ben, non, mais tu continues, c'est un travail d'artiste, genre, to pa pou al tir enn son, apre to nek reekout to prop son, to dir, "Ah, ah, mari, bon, non, to kontinie, la vie continue, quoi, voilà. Wi, wi. E vi ki nou kone lor ki tem to lamizik tourne, pou bann seki pa kone, ena enn DA ki apel, pa dir, les sept péchés capitaux. Li ena bann son ki apel Lust, li ena son ki apel Envy, li ena son ki apel Gluttony, li ena son ki apel Sin. Ki mo bliye? Wi. Wi. E kifer, mo kone deza koz sa lor enn live, me nou pou koze isi. Kifer to'nn swazir Les Sept Péchés Capitaux? An fet, se par rapor a mon anfans e avan ma piberte. Setadir ke kan mo ti ena laz 7 an, be, anfin, laz 8 ou 9 an, je suis plus trop sûr quel âge en particulier, mo ti koumans fer anfan de ker. Wi, mo ti pe al legliz dan enn rob desam blan, vini, servis, pa pas laket, anfin, tou tralali ki vinn ek anfan de ker, kwa. E, be, c'était des versets qu'on t'apprenait, de la Bible qu'on t'apprenait dans la formation d'enfant de chœur. Il faut pas faire ci, si tu as de l'envie, c'est un péché capital, si tu as de la luxure, c'est un péché capital. Donc, moi, personnellement, sa inn mari trigger me, genre, dans ma vie en général, parce que, ben, on a tous ce genre de péché-là en nous. Ouais. Le problème avec la religion catholique, c'est, ils te disent, ça, c'est un péché, tu n'es pas supposé avoir ça. Mais, frère, li dan mwa, ki mo sipoze fer? Dikou, vi ki to servi lamizik pou tir seki ena dan twa, dan to latet sirtou, eski to servi sa dan sa ka la pou to tir li, swa pou to kontrol li? Mwa, mo zis kone kan mo fer mo bann sante, le péché capitaux que j'ai à ce moment-là, je l'associe avec un passage dans ma vie. Par exemple, Lust, à l'époque-là, je vais dire cru, hein, désolé pour le live, ben, je couchais avec une fille. E sa moman la, mo ti pe gagn best sex of my life, du coup, ben, j'ai tiré une chanson dessus. Ok. Mais c'était purement de la luxure. Donc, c'est pour ça que j'ai appelé la chanson Lust. Bien. Avek ena enn zafer, kwake mari interesan fason tousel, parski, dikou, ena koler. Eski dan sa ka la to'nn fini ekrir lor koler? Wi. Ki prosin ki pe vini? Pour être franc, j'ai un qui va sortir qui s'appelle Pride, c'est la fierté. Et ça, c'est une chanson vraiment qui me touche profondément, en fait. Genre vraiment profondément. Je vais pas dire pourquoi sur le live parce que je pense qu'il faut écouter la chanson pour comprendre. C'est une relation que j'avais entre, enfin, c'est une relation que j'ai entre ma maman et moi, qui est assez déroutant, on va dire. Mais il y a beaucoup de fierté dans leker, en fait. Donc, c'est là-dessus que je voulais parler. Voilà. Wi, mari, mari interesan. To pena dat. Zis pou reponn a komanter, dikou, wi. Ena bann sante Blast ki fini sorti, ena Envy ki disponib, ena Lust ki disponib, ena Sin ki disponib, Gluttony ki disponib, e Lust, mo pa kone si mo dir Lust, me ena Lust. Ouais, c'est tout. C'est tout jusqu'à présent. Ouais. Mais, mo pa ankor tir boukou parski ena boukou proze ki mo anvi fer, mais voilà, ça va venir au fur et à mesure. Ok. Me malerezman, pou sa live la, nou pa pe kav pas okenn son parski lapel inn bloke lot kote, pa pe kav fer nanye. Petet, petet, petet. Mo pa kone si pou bon. Zis dir mwa si zot tande, si mo fer sa. Se sa bon, frer. Ah, mizik pase. Si sa bon, nou pou al ekout Lust. Eski mo pa kone touzour. Zot pa pe tann nanye, non? Atann, mo remet li. Dir mwa si zot tann li bien. Se tou. Mo tann li, mwa. To pe tann li? Wi. Lamizik la pe zwe la? Lavi tann nanye la. Non, ditou. Mo trouv bizar parski mo pa ti, kan to ti tande, mo pa ti pe tann nanye. Alor ki sipoze zwe lor mo, ah, dakor. Atann. Mo konpran kifer. La, zot tande. Bann son la disponib lor YouTube, Apple, avek lor tou platform. Apart SoundCloud. SoundCloud, li pa disponib dan Moris. C'était Lust de Monsieur Blast. Bon, se sante ki nou fek dir nou kouma nou fer pou fer sante la. Ouais. T'as compris les paroles maintenant, du coup. Voilà. Ouais. Bizarman, mo pa kone kifer se pa mo prefere bann son, hein. E de, mo ti dir, ah, les mo. Bref. Bon, pou bann seki abitie swiv nou lemision, nou ariv le katriem fer deza enn mwa ke nou lans Nou Koz Metal. E la, apre enn poz mizikal, nou kontan kas enn poz, nou fer enn diskision ouver. Ena enn bann tem ki prezan. Anfin, enn bann tem ki mo'nn mete parski nou deza dan sa kote alternativ la. Zordi nou pa pou metal, mo fini dir. Ti fini dir. E mo premie kestion ki nou kav fer enn deba avek zot osi ki dan komanter, avek zot ki pe get nou. Pou twa, se kwa et enn alternatif? Mo pa kav reponn twa kestion la. Non, donn repons. Ena, dan komanter, si zot kav reponn, pou zot, ki ete sa et enn dimoun alternatif? Parski nou tann boukou dimoun dir li, "Wa, mwa mo alt, wa, alt isi, alt girl," pa ki zistwar bann la mete aster partou. Wa, avan ti emo girl, aster vinn alt, frer. Anfet, partou kot to ale, lor Instagram, sirtou Instagram, TikTok, partou kot to ale, to trouve ki bann zenn, sirtou bann pli tipti, ki pe vinn dan enn model kot zot pe abiy literalman enn stil alt, ki pran bann kod punk, metalhead, gothic, et cetera. Me zot pe partaz ek pe fer bann zafer ki andeor lifestyle ou mantalite ki enn alt sipoze ena. Dikou, mwa, mo plito di zanr a krwar ke sak stil qu'on a n'est pas supposé avoir une mentalité. Ok? La, se kategori dan kote fashion. Ouais. Me alt an limem de baz, se pa enn stil vestimanter. Pa vreman. Kan to dir enn dimoun, se pa, ouais, li metalhead, enn lot pou dir twa, ouais, li gothic, enn lot pou dir twa, li punk, enn lot pou dir twa, li emo, et cetera. Zot pe definir zot par rapor a kiltir ki zot swiv. To dakor ar mwa? E par rapor a kiltir ki zot swiv, ena ki wi, ena ki non, pa abiy dan stil la. Mwa, literalman, mwa abiy mwa otour mwa. Ena kout to kav gagn mwa punk, ena kout to kav gagn mwa metalhead, ena kout, to konpran? Me parski pou mwa, mo pa definir mwa exakteman antan ki metalhead. Mo dir ki mo alt parski li regroup tou. Parski alternatif, an gro, li regroup tou seki ena, gothic, metalhead, et cetera. Fo pa sak fwa to vinn dir, "Ouais, mo gothic, mo alt." To konpran? Me kanmem sa, ena enn zafer ki li vinn lor kote fashion, ek mantalite, to kiltir, to konpran? Par exanp, si to pran enn dimoun ki relizie, to pran enn dimoun ki relizie, dan sertin relizion, li dir twa ki to bizin abiy twa tel fason. To dakor ar mwa? Bien sûr. E si twa, ki pa dan sa relizion la, to pa viv dapre relizion, to pa partaz valer ki ena dan sa relizion la, e to zis abiy twa koumsa, to mars lor sime, to fer seki to anvi. Dimoun, premie kiksoz ki pou trouve, to ena sa linz la lor twa. Bien sûr. Dikou, to dan sa relizion la. E to gard kaka ki to fane, se tou dimoun ki dan sa kominote la ki fer sa la. Ouais. Donk, mwa, mo dir twa, get par exanp, nou mari kontan ekout metal. Nou mari, mari kontan ekout metal. Me si zordi, to al get enn dimoun ki pa ekout metal, to dir li, "Wi, mo ekout metal." Premie kiksoz ki vinn dan so latet, se to satanis. Ouais. To dakor ar mwa? Ouais, ouais, on va dire. Sa kot sorti? Li bizin ena enn lorizinn, kot zot trouv enn bann dimoun ki abiy parey kouma to abiye, parski pou li trouve ki to metalhead ou to gothic ou et cetera, se par rapor a to fason abiye. Prinsipalman, parski si to pa abiye, zot pa pou kone. Dikou, kan twa to pe abiy koumsa e ki to pe swiv enn kiltir, e ki ena dimoun ki pe fann kaka, parski pou zot, se zis enn stil vestimanter, kisannla ki peye la? Bah, bien sûr, se dimoun ki ekout metal la, mais le problème, il est plus profond que ça, hein. Ouais. Ouais, bien pli profon ki sa. Se zis sa par rapor a seki pas, seki mo pe trouve pou le moman. Parski si nou bizin rant dan zafer la inpe plis, zafer la pou boukou pli deep ki sa. Parski enn dimoun ki vinn alt, li vinn alt par rapor, boukou dimoun ki mwa mo kone, zot vinn alt, dikou ki regroup tou, par rapor a enn kiksoz ki finn arive dan zot lavi. To konpran? E ki, dan sa moman la, se sa ki inn sap zot. To konpran? Dikou, zot inn desid pou viv avek enn kalite, enn mantalite ki mari a lankont de la sosiete. Parski literalman, si to gete, bann dimoun ki metalhead, punk, et cetera, se bann dimoun ki la sosiete apel zot enn bann rebel. Parski zot inn desid pou fer totalman diferan de seki dimoun dir zot fer. Get par exanp, si to dir enn dimoun ki enn artis, dan so latet li pou dir to fer dancehall, to fer reggae, to fer sega. Si li pa get, si li pa konn twa, ou si li pa get to fason abiye, et cetera, li pou, dan so latet, bann premie kiksoz ki vini, se bann zafer ki komin. Ouais, ouais. La, to inn desid pou al a lankont de sa bann zafer la. E to dir, non, mo pa fer sa, mwa, mo fer alternativ, mwa. Ouais. Ena sa mantalite ki, ouais, mo pa pou ekout seki to dir, si li pa al dan mwa. Pa al dan mwa, pa dir ki kouma dir, si mo dir twa pa touy enn dimoun, to pa touy enn dimoun. To konpran? Li vinn lwin kwa ki twa. Ouais, li vinn. Ouais, ouais. Anfet, li vinn lor enn kalite ki, pou mwa, mo trouve ki alternativ. Si mo dir enn dimoun mo alternativ, se ki mo pa pou swiv kod ki zot tou pe rod done, mo pa pou met mwa dan enn kaz. Mo pou fer tou seki mwa mo anvi, dan enn fason kot, enn, li pou respekte lezot. De, mo pa pe bles personn alafin. E trwa, mo fier seki mo ete, mo pou kontan fason ki mo viv, to konpran? Exactement. Pou mwa, se sa, et ena enn mantalite alt. Li form parti, li pa totalman sa, parski ena mare boukou. Techniquement, si on regarde la chose concrètement, c'est que c'est alternatif de la mentalité qu'on doit avoir dans notre société. Exactement. Voilà. Ben, mwa, mo toutafe dakor ek sa, mwa. Voilà. E le trik, se ki, twa, to kontan sa zafer la. To telman kontan zafer la ki to fer li vinn to lifestyle. Parski to pou sorti, to pou abiy twa enn fason alt. Par exanp, to vini an full black, de tanzantan, mo pran zis nwar dan zafer la. Me alafin, mem si twa to fier seki to ete la, par exanp, akoz enn bann dimoun ki pe abiy parey kouma to abiye, se twa ki bann la meprize alafin. To konpran? Parski nou, nou pa pou kas tet. An vre, ena ki pa pou kas tet, me ena dimoun ki emosionelman instab. Ouais. E sa kapav mari afekte zot parski zot prop fami pa pou aksepte fason ki zot ete. Parski Non, ena enn zafer to bizin konpran. To pa anpes dimoun reflesi. To pa pou kapav anpes dimoun reflesi. Voilà. Korek? Me to kapav edik zot pou zot konpran ki fason ki zot pe reflesi la. Exactement. Ena enn zafer ladan, to konpran? Parski mo, par exanp, mo ena kamarad ki zot metal, zot kontan ekout metal, zot metalhead, zot mari anvi abiy kouma enn metalhead, me zot pa kapav, parski kot li, deki li koumans abiy koumsa, bann la pou dir li to satanik, to vann to lam. Kifer? Parski dan so lantouraz kot li ti pe reste, ena bann dimoun ki inn abiy koumsa, e vann kaka. Ouais, ben écoute, là, c'est une forme de répercussion arrivé à un moment, mais mem si mo ti abiy, par exanp, mo ti met enn kostim kravat, mwa, bien taye, avek enn bonn per de chaussures ki vo 5000 roupi. E apre, par deryer, selman, mo fer kouma dir, ouais, mo mari reisi dan lavi, selman par deryer, mo pe kokin kaz dimoun. Me ki mo ete alor? Exactement. En fait, Ki mo ete la? Se labiyman ne doit jamais avoir une corrélation avec la manière dont tu t'habilles, hein. Enfin, la manière dont tu fais tes choix dans la vie, pardon. Mo pe mari mélanze la. La manière de t'habiller ne te rend pas ni mauvais ni bon. Ouais. To bann swa ki rann twa move ou bon. Me manier ki to abiye, si to pran lor enn kiltir, li kav gat repitasion enn kiltir o konple. Zis parski to ena anvi abiy koumsa e to anvi fer enn kaka par deryer. Parski, zisteman, Maurice, c'est un pays traditionnaliste, tout simplement. Exactement. Parski pou zot, pou boukou, hein, parski mo'nn deza trouv enn dimoun, sipa ki ete. Dir mwa, "Eh ouais, to ekout metal, to sipa ki zistwar." Mo dir, "Ouais, mo ekout metal." Li dir mwa, "Ouais, me mwa, mo pa kontan sa zistwar la, mwa." Frer, letan to get li, li pli metalhead ki mwa. Kan to get li, li pli metalhead ki mwa. E alafin, mo dir li, "Be, ok. To pa kontan metal, to pa kontan metal. Mo dakor, ena dimoun ki pa kontan, mo konpletman dakor ar twa. Be, ki stil alternatif ki to swiv?" Pa forseman parski to abiy kouma to oblize swiv li la. Me, mo dir li, "Ouais, be, ki to swiv?" Dir mwa, "Non, pa fer sa, mwa, sipa ki ete, mwa, mo ekout anvi." Donk, mo pa pou sit nom bann artis, bann lezot artis, parski to deza kone. Ek letan to kas pou to get li, fason ki li vi, genre, fason ki li pou reazir, sipa ki ete avan, li pou mari gat repitasion bann dimoun ki abiy koumsa, ki ena sa kiltir la. E, bon, ankor de trwa zour apre, sipa ki ete, mo ti al rant dan laboutik, pe kas enn pe, pe koze, pe kas enn pe, pran zafer dan laboutik. Man, to deza rant dan laboutik, to abiy an metalhead, full metalhead, to dir enn dimoun mersi. To dir boug la mersi. Li get twa dan to figir an mod, "Ouais, me pa twa ki sipoze dir mwa sa, dimoun ki avan twa la ki sipoze dir mwa, parski li abiy normal, twa to pa normal la, to konpran?" Mo deza gagn koze kot mo rant dan farmasi, ti bizin pran enn medsinn pou enn kamarad. Fam la kas enn pe, dir mwa, "Eh, mo kav get to bann bag sa etou." Mo dir, "Ouais, me trankil, alez." Mo pe koze, pe koze, riye ar li, pe get bann brasle, sipa ki zistwar. Li dir mwa, "Zame mo ti krwar mo enn dimoun gotik trankil kouma kontan riye." Man, moman se, ek defwa mo abitie met verni dan mo ledwa. Frer, to kone kouma. Sorry pou expresion, mo vilger de natir, mwa. Ena dimoun pran mo pilon. Mo deza gagn komanter koumsa. Dikou, la, anfet, seki zot pa konpran, se ki, deza, enn, pou sa zistwar verni la, verni inn fer pou zong, pa fer pou fam. Li sinp, inn fer li pou zong. Non, me mem sa, nou pa pou al dan sa deba la. Mwa, dan sa moman, mo poz mwa enn kestion. Non, non, deza, mwa, dan sa moman la, mo pe poz mwa enn kestion. Sa bann dimoun ki vinn dir mwa mo pilon, ale, ale, la. Kifer to anvi kone si mo pilon, to pe tant to sans? Mais c'est logique, man. Si ça te dérange à ce point-là, pourquoi tu vas aller voir quelqu'un qui met des vernis noirs et lui demander, ouais, eski to pilon? To pe tant to sans? Non, seki pir, se bann dimoun ki met enn komanter, zot asize, zot get to video. Apre, zot pran, zot met enn komanter. E kan to pou react lor zafer la, zot pou retourne pou gete ki to'nn ekrir. Get, par exanp, ena enn video kot mo ti fer pou prezant konser Ryoshi. Mo krwar to'nn trouve video la. Ouais. Mo'nn koumanse, mo pe pare pou ale. Ena dir mwa kouma la, "Ouais, be kifer to met verni?" Parski verni fer pou zong. Apre, kifer? Non, ti ena enn mo gagn riye, li dir, "Kifer to met verni lor zong?" Kot pou met li? Enn lot reponn, li dir, "Be frer, kot sa to met sa?" Mais exactement. Li dir, ena dimoun telman anvi koze, ki zot pa gagn letan reflesi ki zot pou dir. Wi. Zot koze. Bann footballer met verni pou protez zot zong, gro, gro pwa lipie, me bizarman zot pa. Wi, parski kouma dir, kav bann la, to pou trouv zot, wi, sa se. Wi, to pou dir enn zafer la, wi. Pran ale. Ah! Ki mo'nn remarke dan Moris, dimoun, zot pa exprime ki zot ena deswit. Par kont, le Morisien lambda, li kontan exprim li lor rezo sosio, mari boukou. C'est son seul moment où il peut s'exprimer ouvertement. Quand il est en société, il peut pas. Ouais. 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 Me mwa, mo panse, bann artis kouma mwa, mo pou fer sa bann kalite dimoun la, dan mo bann lamizik, aprann koze devan, fas a fas. Parski mo panse, si to al koz deryer enn lekran, be, il faut pas, au final, to pou al met twa an ridikil, parski to'nn telman gard tou seki to ena andan, e ler sa fristrasion inn sorti lor rezo sosio, to'nn koumans gagn sok. Ah, ena ki, kouma dir, mo'nn trouve, letan to koumans reponn, nepli, anfet, dan sa ka la, to ena de swa. Parski mo pa kapav fer, mo deza pas ladan. Mo pa kapav fer enn video, mo dir, we, bann metale pa satanik, bann metale trankil, ti pa gete tro, la. We. Pou kas sa bann lespes klise ki ena la. We. E zis apre, to gagn bann lespes komanter ki pou mari denigre twa, pou mari kraz seki to kontan. Anfet, dan sa ler la, zot pa konpran sa zafer ki, wi, metale pa violan. Me, pa pous li a bout. To konpran la? Parski se enn parmi bann dimoun ki pou mari retenir seki zot resanti pou pa bles enn lot dimoun. Me deki li nepli kapav tini, li ena ki to pou tann dir, we, be, li ekout metal, li, koumsa li violan. We. We, we. Anfin. Me na, ena, we. Ou pa anpese sa, ena dimoun koumsa, man. Ou pa anpese sa, malerezman. Me ou kapav fer nanye sa. Wish Jeff sou outfit Terminator. I always be back. E mo ti ena ankor enn lot kestion lor la, sirtou lor bann zafer la, me inpe plis lor kote artis. Mo res touzour lor sa tem ki nou fer lamizik alternativ. Mo fer lamizik alternativ plis metal, parski ena dimoun pa, we. Eski to bizin ena enn look ki ase prononse pou to enn bon artis alternativ? Je vais dire en général, un artiste, s'il veut se démarquer, il doit avoir un style. Ouais. Ouais. Parski sa, aster, zame mo trouv enn artis ki sant touni, tu vois. Ouais, ouais. Ben, voilà, ça aurait été vraiment la personne qui serait démarquée de tout le monde, tu vois. Mais voilà, il y a pas. Mais donc, du fait qu'il faut effectivement avoir un certain style pour être artiste. Wi, mo pe demann, mo pe lans sa koze la parski ena enn, mo krwar to'nn gete America's Got Talent. Ena enn boug rantre, enn cowboy. Kan to get li, to dir, "We, mam la pe vinn sant country la, li, to konpran la?" Ah non, li vinn sant metal, we, mo trouve. Mam la, li bat enn screamo. Li fer enn repriz Taylor Swift. Mo bliye ki sante. Enn sante mari koni, tu vois. Ouais. E mari scream. E to trouve ladan ki bann la inn degaze, inn buzz li. Pa parski li mal fer li, me parski so look pa ti match ar zafer la. Parski pou zot, we, li inn abiy koumsa, li oblize fer country la, to konpran la? Me mam la inn vini pou montre twa, li, non, frer. Mo kiltir koumsa. Mo kiltir, frer, mo res, se pa Texas, se pa ki zistwar, mo pa abiy an cowboy, mo pa abiy, se pa kalite. Mo vinn koumsa, avek kiltir ki mo ete, me mo pou vinn fer metal, to konpran la? Ouais, ouais. Par exanp, to gagn Jim Voltaire. Jim Voltaire, mo krwar, ti fer enn seggae, ti literalman fer enn seggae vinn enn metal. Ouais. To gagn Ryoshi ki fer raga vinn metal. Nou pe pran li sa, to konpran la? Ouais, ouais, ouais. Mo bliye ki group, mo pa kone si Divine swa Jim Voltaire mem, ti fer sega vinn metal. Se Apostrophe sa. Apostrophe, ouais. Me, anfet, dan sa ler la, Mwa, dan zot plas, mo ti pou pran li sa. Si nou kalkil lor zafer ki enn artis bizin ena so look pou li fer stil ki li fer. Dikou, si mo fer lamizik alternativ, mo bizin abiy mwa an alternativ. Mwa, mo ti pou pran li sa dan sa ler la. Mo ti pou abiy mwa an sega tchek. Wi. Mo pou fer sega metal. Bann la ki ti pou kapav dir. Mwa, mo dir twa fran, to pran enn sega tchek, se kwa sa? Se enn semiz avek enn lespes short, sa. To pa ni, non? To enn sega tchek alternatif? Kwake, wi. Zame mo manz sa koumsa, me wi. Wi. Apre, lor latet, to pa met enn sapo lapay. Pa kone mwa, to kapav met enn lapo kabri, to rete, to. Bon, to vinn avek so sapo lapay tou, mwa. Wi, vwala. Wi, enn sapo lapay inpe brile, ki fer enn stil koumsi. Nou ti deza pe koz lor sa zafer ki dan Moris, lakiltir alternativ, li pa, mo pa kone kouma dir. Pa li pa et respekte, kwake li pa respekte dan Moris. Li inkonpri. Wi. Li inkonpri. Me, eski to panse, fason ki nou ete aster la, sirtou ki ena boukou ki pe abiy zot, inn lans enn lamod alt, eski to panse ki Moris inpe pli ouver zordi, anfin, dan bann peryod ki nou ete aster la, a lakiltir alternativ anver, olie bann dimoun ki ti la avan? Wi. Wi, wi. Pou twa, kifer? Aster la, kan to al dan bann lekol, dan bann kolez, zot tou kontan abiy alternatif. Zot kontan sa look goth, alt. Zot mari kontan abiy koumsa e personn pa zis so kamwad. Si ti bak dan kot mo ti pe al kolez, mo krwar zot tou plore, a, man. Gro plore, a, man. Wi. Wi, wi. Mo ti pe gagn lager, dimoun koutpwin, koutpie akoz mo ti pe abiy mwa emo. Wi. Mo ti pe gagn tout sort kalite non ler la, frer. Wi, man, pou te dir, donk, mwa, mo trouve aster la, se pli aksepte kavan, hein. Wi. Wi. Me il y a toujours des gens ki pa pou aksepte lakiltir alt, forseman. Anfin, man, nou dan enn pei ki ena mwins ki 1,3 milion abitan. Wi. Pa tou dimoun ki pou kontan sa. Nou lor enn lil, nou lor enn lil. Pa tou dimoun ki edike de la mem manier isi. Alor, si enn zour, kouma dir, kapav to kor, mwa, mo nek rant dan enn vilaz, mo vini kouma mo ete la. Mo bizin pa soke ki dimoun pou zet kout ros lor mwa, parski kan premie fwa zot pe trouv sa, to konpran? Wi. Wi. Donk, se pa de leur faute, se ki sav pa. E ti ena, dan enn ansien live, mo ti pe koz lor sa zafer stil alternativ la mem. Kot ti ena enn ti demande, ti dir, anfin, ti met enn komanter, ti dir kouma la ki li ekout metal, me zame li trouv enn gotik dan Moris. Dikou, li res lwin, li res lwin, li res lwin. Dikou, pou sa, ena de posibilite. Trwa posibilite. Enn, kot li reste pena. Non, me li res lwin, li res bien lwin, li pa res dan lesant, wi. Ek li pena internet. Deziem, ena gotik ki otour li, me li pa kone parski bann la ankor per seki dimoun pou dir lor zot. Wi, sirman. Sirman, efektivman. Ek ena enn lot kategori ki zot, zot pa ti pou per, pe inport seki dimoun pou dir, me par respe a zot lantouraz, zot aksepte pa met li. Donk, mo dir twa? Wi. Dan sa ka la, dikou, to ena trwa opsion la. Apre, ena enn bann ki latet dir, ki pou persiste, kot bann la dir li, to pa met sa, li pran enn seki pli pir, li vini. Ba wi. Parski li pou dir, ekout sa, bon, mo pa ek mwa. Ba wi. Mo fini, mwa. Exactement. Mo premie gotik apre la 18 an. Wi, to trouv li, to, bon, to sorti ar li, to frer. To, kouma to trouv li, to dir, non, to pa pou ale, twa. To res la mem. Sof si pa li sa. Lerla enn lot problem. Lerla, mo, se la, peut-être, my bad. Pa kaste, mo vinn bwar kafe kot twa, pa grav. Wi. My bad. My bad. Pa kaste, mo vinn bwar kafe kot twa. Anfin, si li tande, mo vinn bwar kafe kot twa, si li pa tande, bon, be, pa grav. Me, wi. Mo krwar premie fwa. Kwake mwa, mo krwar mo'nn dekouver liniver rock koumanse. Mo'nn dekouver, wi, mo'nn dekouver liniver rock. Anfin, ti inpe metal parski Skillet sa. Ti koz metal, gospel. Se gospel, se Christian metal, ha. Wi. Anfet, sa, se lepok, kouma dir, legliz, zot lot. Ek ti ena, kouma apel sa? Enn dimoun ki servi. Ale. Ti ena, anfin, Skillet lor so telefonn. Dikou, wi, ti ena enn zour, nou ti al enn espes kanpe. Wi. Sa zour la, enn, mo headset kase. Mo bliye mo charger lakaz, mo telefonn tengn. Wi. Dikou, mwa ki insomni, ki pa pe kapav dormi, mo pe fer letour partou, partou. Wi. Li dir mwa, "Nek kafe, non," parski ti mari korek ar mwa. Li dir mwa, "Done, non, mo telefonn la, pran mo earphone, kas enn poz ekout lamizik dan kwin." Parski frer, letan pe marse, non, tou ki pe pas dan mo lipie, anvoy de kout pie ladan, pa gete, si to pou leve, to leve. Wi, kas enn poz, mo rant lor so playlist. Ti ena, a lepok la, literalman tou album Skillet. Wi. Se koumsa ki mo premie fwa mo al ekoute. Wi. Sorry, hein. Exactement, Kazi, mo dakor ek seki to pe dir. Wi, vas-y, continue. Se partaze, frer. Li pe dir, "I don't like when people see goth and punk as just clothes. It's more than that, self-express." Wi. Pou Halloween, ti ena enn fwa, bann la ti mete, bann la pe refer enn mark linz, ekout la. Pou Halloween, pou dir koumsa la ki nou stil, not culture, is not your costume, to konpran? Ah, wi. Pa mal ditou. Pa mal ditou, wi. Me enn kote, nou pou kontan pandan lepok Halloween ki fer. Mo trouv enn koumsa. Korek. To pey sa lor internet apepre 250, sa. Wi. 80 roupi. Pandan Halloween, bann la fer amenn sa vini, to vann sa 20 roupi. Ase. Frer, mo dir Halloween toulezour pa ti fou mal. Wi. Non, ena bann kiksoz ki to pou mete, ki de baz, kan to ti pou pran li, ti pou ser. Me vi ki bann la pou vann li antan ki kostim Halloween, to profit ladan, anfet. Be wi. To profit ladan. E ena enn ta kiksoz kouma to gagn bann, sipa bann eyeliner, bann espes zafer koumsa. Anfet, a lepok Halloween, dan sertin baz, bann la, li vinn mari bon marse. Ah. To kapav aste enn la, sipa lor 50, 60 roupi. Taler la, to kapav vann lor 20 roupi, 30 roupi. Zis fer sa tes la, sa lane la, an oktob, to gete. Pandan mwa oktob, nek al fer letour partou, dan bann baz ki pa vann li de baz, parski zot pa pou kone li ase. Laba, ena sans to kapav gagn bann espes jaket kwir, to kapav gagn bann espes, sa ki existe, bann espes akseswar, ki, wi, li mari sa, frer. Ah. Ena bann bag, ena bann bag mem, ki, kan to gete, to dir li, zafer la paret mari ni sa, on va dir, pou kote alternativ, me bann la, sipa 15 roupi, 20 roupi, to. E, fer gagn kontak la, de. Mon Dieu. Wi, to bizin al mari partou. To bizin al mari partou, parski tou lane, mwa, ena lot ki vini, sa existe. Wi. Me kan ou gagne, ou va la kone. Kan ou gagne, ou va la kone. Me wi. Top net. Top net. Mari, mari interesan, to bann zistwar la. Bon. Mo kone to ena vremem inpe lamizik. Mo kone nou kontan koze. Nou al ekout Sin. Bon konser le 25 juillet, Madeleine Restaurant pou Revolt. Ek le 1er out, Café du Vieux Conseil pou 9em edision Underground Rock Festival. Yes. Blast, nou fer enn ti poz mizikal, kouma nou abitie fer. Wey. Avan nou kontigne lor nou ti zwe ki nou abitie fer, lor, kouma zot kone, aster Metal Rapid Fire. Nou ena enpe lanons pou nou fer. Donk, premie lanons, ena, kouma nou ti pe dir, enpe pli boner, ena Revolt ki pe revini an konser le 25 zilye 2026 a Madeleine Restaurant ki trouv Rose-Hill. Laport pe ouver apartir 6h30, 18h30 pou et presi, parski, e biye pou a 500 roupi. Donk, se Revolt The New Chapter e avek zot pou ena Creoli e Dokter Ryuse. Dokter Ryuse, se sa bann Zapone ki abitie vinn sante la. An mem tan, le 1er out, Underground Rock Festival pe revini pou so neviem edision. Neviem edision, donk, ki pou fer touzour a Café du Vieux Conseil. Man, mo'nn gagn 1K, man. 1K followers. Mersi vous autres. Merci beaucoup. Franchement, merci. Mo'nn gagn 1K, man. Kena ariv twa? Mo'nn gagn 1K, mo'nn gagn les 1000 followers. Eh, bientôt, bientôt. Ah, nice. Eh, thanks, les gars. C'est peut-être peu pour vous, mais pour moi, c'est beaucoup, hein. Donk, tou bann seki lor mo live, si zot pankor follow ou abonn zot a Blast, pa ezite, parski ena mari boukou kiksoz pe vini. Li kone, mo kone. nou kone. E kan parlan de bann kiksoz ki pe vini, ena enn zafer ki nou, mo dir, we, pa gagn letan explik twa, parski nou pa gagn letan koze. Me to dan, si to dan zafer la. We, so, lor zafer nou ti pe koze gramatin avek bann la la. Ah, we, we, we. Kouma se sa? We, we. E ena sa ki, kouma dir, nou pou anonse kan paret. Tre biento. We, we, normal, bien sir. Me nou ena enn lanons, depi plizier epizod, ena enn zafer ki'nn revini a plizier repriz, ki kot boukou dir ki nou pena enn platform metal dedie 100% a tou seki antour metal Moris isi. Ena enn dimoun ki lor proze la ki aster pou dekouver ki pe prepare. Mo pou zis esey fer li prop. Nou pe gagn nou platform metal ki plizoumwin 85% prepare, ki apel Heavy Culture. Nice. Mauritius Heavy Music Magazine. E kouma zot vini isi, donk la, zot pran le logo ki la, zot desann pou explik zot kifer nou fer platform la. E la, se Nou Koz Metal. Nice. E isi, nou ena Tap Out, parski prinsipalman, se nou a trwa. E ena katriem la ki pou vini apartir ki nou fer premie epizod. Me nou pou, de baz, nou pou a kat lor la. A kat ki fer, dikou, mwa, mwa ki pou zer kote Nou Koz Metal. Apre ena Tap Out ki pou zer o nivo media. Exactement. E osi, si zot anvi kone exakteman, si zot anvi retrouv tou bann video ki nou fer, par exanp, bann video interview ou mem bann epizod Nou Koz Metal, zot zis ena pou klik isi, lor nou interview, apre ena Tap Out si zot anvi gagn bann interview ki Tap Out inn fer, e to gagn Nou Koz Metal. To kapav vini, to pran tou bann tematik ki zot inn fer, rakonte, enn ti liv, mikro-trotwar. La, se rakonte bann kat epizod ki'nn sorti. C'est joli, ça. La, to ena bann invite ki partisipe dan enn ti liv. E isi, to pou gagn Nou Koz Metal. Dikou, to gagn premie epizod ki disponib, to nek ena pou klik lor Vwala Rediff. Li amenn twa direkteman lor redifizion la, lor chaîne YouTube. To pou ena Rodney, to ena Dylan, e biento, pran seki pou Blast pou disponib. Mo espere ki to'nn anrezistre. Mo mari espere. E sinon, nou refer live la osi, e pena problem, man. Sinon, nou refer li, to kone twa. E pena zis sa lor la. Pran osi lanons de bann konser, dikou, zot pa pou gagn traka si zot pa gagn bann news la, parski pran tou lor la, zot nek klik lor lasenn, e zot pran tou. Dikou, la, to pou trouve de konser ki pe vini biento, Revolt ek Underground. Ek si to anvi gagn plis detay, to nek ena pou klik lor lafis la. Li pou donn twa dat, ki ler, ki pri, kot sa, e ki group pe partisipe. Wa, e mari travay lor la, frer, fransman, mari, mari. Eh, non, franchement, joli concept. Mari travay. Mari travay. E pa zis sa, nou pankor fini, parski nou dir nou fer enn platform pou met an avan metal Moris. Kouma nou pou met metal Moris an avan si nou pa koz bann artis? Donk la, pou le moman, mo pankor met tou artis, parski mo ankor pe fer zafer la tigit tigit. Me zot pou ena enn paz artis, kot bann artis pou prezan lor paz la. Par exanp, la ena mwa, Alternative, e zot pou mem kone ki stil artis la fer. Par exanp, la mwa, an solo, to pou gagn Alternative. Ouais. Blast, Alternative. Joli, sa. Rodney, thrash metal. Amakortis, thrash metal. Oxol, heavy metal. Ryoshi, deathcore. E Scorchborn, metalcore. Dikou, zot pou ena literalman tou. Zot kapav swazir ki artis zot anvi ekoute par rapor a ki stil zot anvi ekoute. Tou pou detaye lor la. E osi, lor sak group, par exanp, la, si mo klik lor Blast ek to trouv YouTube, mo klik lor YouTube, li avoy mwa lor chaîne YouTube Blast. Dikou, to pa perdi, kouma dir, to pa perdi zafer la. Tou pou anplas. Ek kote artis, mo pankor met tou, pena vremem tou, parski mo ankor pe rod informasion, mo ankor pe rod foto pou mete pou bann artis la. Mo ankor pe rod bann platform. Fer zafer koumsa, man. To resi fer li. E fransman, mil mersi, man, pou sa dedikasion to met ladan la, man. Se boukou travay anplis, sa. Mersi boukou. Man, mari plezir, mo met seki mo kone ladan. Ek dernie kiksoz ki pena, donk la, pou le moman, pena zis sa. A savwar ki sit la, li totalman gratwi, dikou. Pa gagn traka, tou seki ena lor la, zot pou ena akse. Sit la pou biento disponib, kan mo pou ariv apepre lor enn 95 % konplete. Lerla, mo dir mo pou zis mizazour ofiramezir. E zot pou ena enn paz kot, kouma dir, zot al dan aktialite, zot pou gagn aktialite di moman, par exanp, ena Ryoshi ki pe met enn bann teaser, dikou, ena zafer pou vini. Pou ena news la laba, ena bann nouvo son, par exanp, si Blast tir enn son demin, landime, mem zour ki son la sorti, son la pou vinn direkteman lor nouvo son, ek zot pou gagn lien la pou al ekout son la lor YouTube ek bann platform streaming. E konser e evennman, zot pou gagn literalman enn lien kot zot pou kapav al aste zot tiket. Donk, a savwar ki tiket la pou al direk lor sit ki pe vann tiket la, par exanp, Otayo pou Underground. Nanye pa pe zere par nou paz, nou pe zis fer kouma enn pon pou fasilit, fasilit. Fasilit zot lavi. Ala ena Heavy Culture, the Mauritian Heavy Music Magazine, biento disponib, nou premie vre gro platform metal dan Moris. Bon, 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 nou pre pou, bon, nou pou bizin fini tre biento parski enn, mo pa ti sort mo telefonn parski mo pa ti pe plan pou live lor mo telefonn. Donk, la, mo ariv. Ek de, mo pa lakaz, mo pa kapav koz ator. Nou konpran kanmem bann lezot, kouma nou dir, nou bann metalhead, nou bann alternativ, nou ena respe pou lezot. Donk, nou fer, kanmem nou bizin fer nou ti zwe. Metal Rapid Fire. Konsep pli sinp, mo pou donn twa de swa, to pou bizin swazir enn swa lot pli rapid posib. To pa gagn letan reflesi, dir, "Ayo, e non, mo anvi sa nana, me sa nana si interesan," non, pa pou gagn letan fer sa la. La, ale, mo donn twa to swa, to nek ena pou dir li, metal, rapid fire, metal ou rock? Metal ou rock, ok. Sa sir? Rock. Rock. Ouais. Konser, studio? Pa reflesi. Studio, studio, studio. Nwar ou blan? Fasil. Non, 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 non. Vinil swa Spotify? Spotify. Headbang ou mosh pit? Mosh pit. Linkin Park ansien ou Linkin Park nouvo? Linkin Park nouvo. Nouvo? Ouais. Ok? Ouais. Gitar ou san? San, san. Aster li sinp, premie mo ki vinn dan to latet, to bizin dir samem, korek? Andiran seki mo pou demann twa, parski twa, andiran seki mo pou demann twa, to album prefere, all time? Je sais pas. Eh, je sais pas. Attends, attends, attends. Mon album préféré. Ah, gagn reflesi, reflesi la, gete. Ah, non, mais je sais pas, je sais pas. Man, mo pa kone. Ah, fuck. Black Veil Brides. Ouais. L'album de Sweet Blasphemy, là. Non, c'est pas ça, ça. So, oh shit, mo bliye mwa osi. Mo rapel. Seki diferan la, cover la, dife swa ki ete la. Sa Wake and, pa ki di mo osi. We Stitch These Wounds. We Stitch These Wounds. Ok. Voilà. Eh, pa mal, pa mal. Premie fwa, ouais, mo tann dimoun dir mwa, mo kontan album la, frer. Mais, bro, c'est un chef-d'œuvre musical, ça, man. Frer, Mo ti manz Black Veil Brides, plans tou mwa lepok la. Me man, mwa mem j'adore Black Veil Brides, man. Ena dimoun pa kontan Black Veil Brides, me kone bann dimoun ki pa kontan Black Veil Brides la, fer enn mo ena pou dir. E, bon, la nou met enn poz dan zwe la. Wi, sorry, kontigne, kontigne, kontigne. Soundcheck, ouais, apre nou koz sa. Artis avek ki to anvi kolabore? Artis avek ki mo anvi kolabore, Billie Eilish. Ouh, ouais. Billie Eilish, 100%. Enn sante ki enn lot dimoun inn ekrir, me ki to ti pli anvi, twa ki inn ekrir li. Polyphia, Goat. Polyphia, Goat. Oh. Ok. Ouais. To pou pran defo. Ouais, impulsif. Ouais. Fran, fran, tu. Ouais. Ok, pa kone, hein. Wi, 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 100%. Ena enn komanter ki dir kouma la, "Thank you for saying this," ena dimoun ziz twa kan to ekout Black Veil Brides. Frer, mo ekout Black Veil Brides. Mo ankor ekout Black Veil Brides. Exactement, man. C'est un pur merveille, ce truc-là, man. Hey, sirtou avek dernie album la, la. Ouais, exactement. Boug la, li evolie, mem li bon, mem li, man. Ouais. Donk, ase. Pa gagn fran. Dimoun ki pa kontan Black Veil Brides, zot frustre. Al ekout Black Veil Brides. Exactement. Exactement. Ouais. Zot pa pou regrete. Sinon, ki to bann prosin, voilà. Ki to bann prosin proze? Mo bizin dir sa enn mo la, ouswa nou fini la? Non, non, la, se de devlope ki to bann prosin proze. Sinon, wi, sante avek Juliette Sims, waw. Juliette Sims, ouais, pa mal, pa mal. E, to prosin proze, frer. Mo ena boukou proze ki mo pe anvi fer, anfet. Mo gagn enn ti komanter resaman, ouais, mo pa sant boukou kreol. Ah. Ben, zisteman, zisteman, mo pou koumans sant kreol parski zot pa kontan angle. Pa grav, mo pou koumans sant kreol. Donk, mo pa pou dir zot nanye, ki mo pou fer, ki mo pa pou fer. Zis kone pou ena bann sante ki mo pou sante an kreol. Ok. Voilà. E si ena dimoun pa kontan sante la, bien, bien. Dikou, ouais, to fini reponn lot la, to deza ena bann nouvo lamizik ki pe vini. Wi. Eski to pe plan pou mont lor konser sa lane la? Wi. Wi. Malheureusement, mo pa'nn finaliz okenn gig, parski mo pa'nn gagn letan. C'est juste ce mois-ci que je vais finaliser mes gigs et je veux en faire beaucoup. Vraiment beaucoup, parski malheureusement, mo pa'nn reysi zwe, mo pa'nn reysi gagn zwe dan Underground Rock Festival. Pa grav, c'est pas si grave que ça. E mo pe plan pou zwe dan plizier plas. Voilà. Ok, to fer mwa kone. Normal, bien sûr, normal. Mo fer zot tou kone. Fer zot tou kone. An pasan, enn dernie ti mo, enn dernie ti mo. Je suis professeur de mathématiques. Je donne des cours particuliers. E mo pe fer enn ti mansion pou mo zelev ki lor la, ki lor mo live la en ce moment, ki a un groupe qui s'appelle Bad Discipline, qui vient de commencer. Donc, mo espere enn zour bann la vinn dan to Heavy Culture, en tous les cas. Avan zot vinn dan Heavy Culture, nou kapav deza invit zot lor Nou Koz Metal. Nou fini gagn konversasion, nou dekouver bann la inpe plis. Ek nou otomatikman pa azoute parski li pou deza form parti, vi ki li fini mont group la. Zafer la deza fini lanse. Nou met li dan bann artis ki a dekouvrir lor Heavy Culture. Parski pena sa, pena enn sa mansion la. Donk, bann nouvo ki fek monte, mwins ki 2 an. Mo met li mwins ki 2 an. Ki fek koumanse apartir mwins ki 2 an, zot pou vinn dan artis a dekouvrir. Ouais. Koumsa, zot kapav dekouvrir osi bann nouvo ki ena, ki nou pe koze, bann seki pa ti la, ena enn platform ki pe vini tre biento, ki apel Heavy Culture. Kot nou pou kanmem a kat dimoun lor la. A kat dimoun. Kot sa nou kapav retrouv twa ou to bann lamizik? Zot kapav retrouv mo bann lamizik lor mo TikTok, lor mo YouTube, lor Spotify egalman. Ena zis de lamizik ki mo poste lor Spotify, me je compte régler ça parce que justement, mo fek renouvle mo labonnman. Donk, zot pou gagn bann nouvo mizik sur Spotify qui vont venir très prochainement. Je vais pas donner de date parce que moi, avec les dates, ça marche pas. Je pense que vous avez tous remarqué, je ne respecte aucune date. Je suis désolé pour ça. C'est enn move manier ki mo ena e ki mo bizin sanze. Mais voilà, mo koumsa, donc voilà. Mais ça va changer. Je vais renouveler un nouvel abonnement et voilà. Ça sera disponible sur toutes les plateformes, Spotify, Apple Music, tout. Et après, bien sûr, pour tout ce qui est nouveauté, ce sera YouTube et TikTok uniquement. Ok. Sinon, to kapav fer bann exkli, Heavy Culture, to konpran la? Wi, be, kifer mo pa dir Halo la, mo pa dir Heavy Culture. Koreksion, akoz mo prof ena bad memory, group la apel Bad Influence. Leftover, nek avoy mwa enn mesaz, apre sa, nou plan to pasaz dan Nou Koz Metal. Tre biento. Wi, nou rapid lor bann zafer ki ena enn nouvo monte, bizin donn lafors, nou nek. Oh, bon, anfet, nou pa bliye bann ansien, bann ansien si pou pase. An pasan, pou lane, pou semenn prosenn, nou ena enn artis ki pe vini. Nou ena enn artis ki pou mont lor live, me li pa pe monte antan ki artis. Nou ena Ansley ki pou monte, ki enn mari gran mizisien, sirtou o nivo black metal. Wi. Me li pa pe vini antan ki mizisien black metal. Mo ena dimoun deza ekout sa boug la rakont bann anekdot, bann kiksoz ki'nn pase. Ayo, wi. Inkrwayab sa, man. Sirtou lor kote evolision metal dan Moris, mam la inn viv boukou, inn trouv boukou, ek li konn boukou. Exactement. Nou ti anvi ki, kouma dir, sa, se pa difisil a dir. Nou anvi, kouma dir, fer enn live ke li pou kapav rakont nou, parski la, lepok ki nou ete aster la, e ki nou pe kapav ekout nou metal fasil, alez. Li'nn pas dan bann lepok ke li pa ti pe kapav fer li. E, kouma dir, nou pran metal pou aki. Fo pa se mentir. Nou pran zafer la pou granted, nou, anfet, nou de, nou inpe, kouma dir, kapav pran li gagne, wi, nou kapav fer li, nou fer li, se pa. E napa pou met serye ar li kouma bizin. Me, mo espere ki kan li pou rakont zot bann lexperyans, bann anekdot ki li pran la, mo pran, sa zour la, mo pran oditer mo osi. Mo pran mari gro oditer mo osi. E mo espere ki nou pou maximum dimoun la, parski li pou enn lemision, mo pou apel li enn special. Zis sa moman la, parski se literalman enn emision spesial ki nou pou gagne. Lasemenn ki pou swiv apre Ansley, nou pou ena pa bann artis, nou pou ena enn bann dimoun ki aktif dan lasenn metal, me ki pa o premie plan. O premie plan, asavwar ki pena okenn group metal ki kapav marse si pena okenn oditer. Donk, pou deziem semenn, dan de semenn, nou pou ena de special ki pe vini, dikou, enn avek Ansley, ek enn ki pou vini avek de guest. Mo ena enn ki fini konfirm mwa ki apel Velen, ki enn, mo konn li, enn gro oditer metal depi enn mari lepok, mo kapav dir tou referans ki to le ar twa. E pou ena enn lot ki mo pou konfirme, ki pankor konfirme. Bann la pou vini prinsipalman pou donn nou zot pwin de vi antan ki oditer. Kouma zot trouv zafer la pe evolie antan ki oditer, parski nou ki artis, nou ki, kouma dir, kapav bouz inpe partou, tou kiksoz ki pas dan nou latet, nou pou fer li. Me eski vremem direksion ki nou pe ale, seki nou pe kree, eski vremem nou pe fer enn linpak? E sel fason ki nou pou kone si seki nou pe fer li bon, se gras a bann dimoun ki pe ekout nou. Donk, nou pou ena de fan metal ki pe vini, Velen, ek donk sa se pou deziem semenn. Lasemenn prosenn, nou pou ena Ansley pou nou premie special de Nou Koz Metal. Wi. Mo espere ki semenn prosenn nou kav vini avek enn news ki fer enn semenn, de semenn? De semenn ki nou pe planifie, ki nou ankor pe planifie, li ankor pe planifie. Kot enn semenn, wi. Wi, enn semenn, enn semenn. Kot enn semenn, kot enn semenn. Me zafer la pe fer. Opir, mo panse ki si, kouma dir, zot pa resi zwenn, so tanto nou tou nou bat enn video call, pa enn call, pa kone mwa. Non, se nou koz sa zafer la, parski nou bizin met sa zafer la an plas. Exactement. Wi. Parski se sel rezon ki fer, kouma dir, mo pa ankor montre logo la, la, mwa. Logo la, literalman, pe dormi par la lor laptop, se pa lor telefonn, frer. Yo. Atann, konbien dimoun ena? To fer enn teasing? Non, pa kav fer teasing la, pa kav fer teasing. Ankor tro fre la, ankor tro fre. Ankor tro fre la, ankor tro fre. Kwake zot inn gagn ase news. Zot inn gagn ase news. Ah, get kisannla vini. Get kisannla vini. Rodney. Misie Rodney. Eh, sinon Rodney, si inn gagn letan, mo dir trouv zafer la avan twa. Twa ki pa'nn reponn. Mo dir twa, lekip la net, nou tou nou trouv zafer la. Wi. Zis twa la, pa oule kote to ete. En tout cas, c'est sûr que j'étais pas là, hein, mais franchement, tu, mari zoli, tu, eh, man, mari best. Mo pa An kasiet mwa, man, an kasiet mwa. Mo pou avoy twa link la, to gagn akse ar li. Eh ouais, man, s'il te plaît. Ça paraît un mari joli site en plus, tu. Frer, sa kan ti kit so, to kapav azoute lor la la. To pou mo avoy twa li deswit. Non, non, li. Merci, man. Merci. Bon, c'est pas tout ça. Je vais devoir bouger. Il est déjà 22 heures. Parey, parey, parey. Ouais. Mari kontan ki to, mari kontan ki to la, mari kontan ki nou pas kanmem enn bon moman, mem si debi ti touzour konplike. Mo espere ki le live inn anrezistre kouma bizin. Si linn anrezistre kouma bizin, nou pou nepli ena problem pandan lemision. Parski pou bann seki ti la o nivo lamizik, zot inn tann lamizik la bien kouma bizin. Tann li ok, tann li ok. Zis dir mwa lor chat enn kou si zot inn tann lamizik la bien, si li pa'nn grinse, sepa kwa. Si zot dir mwa li ti ok. O nivo kalite zimaz, li meyer. Deza, konpare ar ki ti avan. Si ki ti ena, ki problem nou ti pe gagne ankor? Si nou gagn enn bon recording, li record zafer la bien, kouma bizin, kapav poste lor YouTube. Nou pou kontign fer li direkteman lor nou telefonn ziska ki nou dres sa problem setup la. Wi, ti ok. Lamizik, mo pa ti ankor vini, me zimaz ek son pe paret top la. Yes, zimaz ek son pe, pou le moman, li meyer parski mo pe pas direk lor mo telefonn. Yes, yes, yes. Sinon, vwala, mo donn zot randevou, mwa, semenn prosenn. Donk, nou rekoumans apartir tou le mardi pou nou prosin epizod. Avek nou premie special Nou Koz Metal. Mardi foli, wi, mardi prosin la pou foli, hein, frer. Mardi prosin, kouma mam la koumans koze, prepar to dezertan touzour. Prepar to dezertan touzour, parski, hein, li pou long emision la. Mo pe fini prevenir, lemision la pou long. Pa parski li koz boukou, parski zafer la pou telman interesan, zot pa pou anvi fini. Bann dimoun ki inn asiz ar li, ki inn ekout li koze, zot kone ki mo pe dir. Deziem, se pa pou premie ni dernie fwa ki, anfin, se pou premie li pou vini, me se pa dernie fwa. Dikou, li pou an plizier parti. Bann kiksoz ki pou rakonte. La, par exanp, mo pou dir li konsantre lor tel lane a tel lane. Kouma sa inn pase pandan sa period la. So prosin invitasion, li pou konsantre lor lane ki swiv, enn de lane. Nou pou ale koumsa ziska ki nou ariv 2026. Mersi Blast ki to ti la. Mersi ki to reponn prezan. Mersi to aksepte mo invitasion deza. Mem si to rene ta. Avan nou resi reponn nou ka mwa la, ti mari, mari, mari konplike. Me, ouais, ti mari eseye. Mo espere ki zot, bann ki get la, zot trouv zafer la mari interesan. Zot inn apresie, mo espere ki zot kontan kado ki nou pe donn zot, ki pou disponib biento. Mersi boukou, mersi zot tou, mersi ki zot touzour la, ena bann non ki mo pe trouve ki la depi premie zour ziska aster la. Mersi boukou pou zot sipor. Mo espere ki zot pe apresie lemision la, mo espere ki zot pe apresie seki nou pe fer a nou nivo pou lasenn metal. Stay blessed, viv metal. Nou dir zot, semenn prosenn nou zwenn dan Mosh Pit.